Meira, meira. Nei, jú, eitt lag við bót. Eitt lag við bót. Nei, þetta eru bara laus. Búið. Er það búið? Jú. Vá, hvernig flott ég að er. Já. Heiður, getur við spilað gítarinn fyrir mig? Getur við spilað á sungið? Nei, ég hef ekki hægt. Ég get það ekki nú. Eru tónleikarnir búnir? Já, tónleikarnir búnir. Þetta var glæsilegt. Takk fyrir okkur.